Good afternoon, everyone. Good afternoon. So shall we start now? Yes. So let's check the homework first, okay? We have homework, right? And I gave you guys homework like 1, 2, and 3. Am I right? Yes, Chair. Yes, okay. So let's check the number 1 first. Why we didn't others? You do any little one. She Danielle, do some line. So la. Not really. Not really, okay. So for number 3, tell me the answer for 3. Row. Row, yes, correct. And how about 5? Jury. Jury, yes, correct. How about 7? Character. Character, yes, correct. And 8? Mask. Mask. 10? Chorus. Chorus, yes, correct. And 14? Playwright. Playwright, yes, correct. And 15? Drama. Drama, correct. And 17? Comedy. Comedy, correct. 18? Effect. Effects, correct. And how about 1 for downs? Vote. Vote. 2? Price. Price. 4? Orchestra. Orchestra. 6? Imaginary. Imaginary. 9? Tragedy. Tragedy, correct. 10? Costume. Costume, correct. 11? Realistic, right? Yes, realistic. Realistic. And 12? Epic. Epic, yes. How do we call that in our language? Epic. မြန်မာလိုဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့အဲ့ကလေးအမျိုးအစားသိလား epic ဆိုတာမော်ကုန်းကဗျာအမျိုးအစားလို့ခေါ်ရဟုတ်တယ်မလားနော် 13 Puppet. puppet, yes. 16 rose, right? Rose မလား Yes, I can't find 15 way. Our system 16 are roads, right? I mean, in the crossword, it was like really messy, so I can't find the numbers. That's why. Oh, okay. Here is 16, right? This one. သူက15မှာကြာတော့ကျတော့ drama လားမသိဟုတ်တယ်မလားဖြေရလေ15ဖြေရောဖြေခဲ့လား50ချက်ကျော်ခဲ့ရလားကျော်ခဲ့ရတယ်တူတယ်အဲ့အောက်ကငါကျော်ခဲ့ရလားမကျော်ဘူးမလားပြောသွားရမလားကျန် No, you said မပြောပါဘူးနော်15နဲ့17နဲ့ပြောပါအောင်နဲ့တူတယ်ပြောပါလား Yeah, အကုန်ပြောပါ အကုန်ပြောပါလား okay So I'm the only one who have to concentrate here. So drama is a DR, so right? ROWS. Yeah, no, Susie. Yes. Okay, so 2. Open. Air. Simi. Cycle. Cycle. Horse. Shoe. Shoe. Make. Up. Up. Best. No. No. Right? So for number 1, what is the answer for 1? Makeup. Makeup. 2. Makeup.
Semicircle. Semicircle or whatever semicircle. Yes, correct. And how about 3? Horseshoe. Horseshoe. 4, Open air. open air theaters. And 5, Bag snow. bad snow, English playwright. Correct. So tell me the answer for number 3. So you have to add used to, right? So for number 2, used to or didn't used to? Didn't used to have. Yeah, students used to have a TV at home. How about number 3? It Used to open. used to open, yes, at 9 o'clock. And how about number 4? Used to sing. Used to sing. And how about 5? It has to be like question form, right? So tell me the question form. Did you used to have? Yes, did you used to have popcorn? How about 6? We didn't. We, Used to have. yes, used to have ice cream or ice lolly. And how about 7? Used to drop. Yes, we used to drop, they used to drop, right? Their lolly stick on the children sitting below. So how about number 8? Used to Shout. shout. Yes, correct. So that's it, right? ဒါလေးပဲချက်ပေးလိုက်တယ်တနားလေးချက်ကြော်လိုက်တယ်ထင်တယ်ဟလားဘာလို့ဆိုတော့များလို့လားအဲ့ပါဘူးလွယ်လို့လားမသိဘူးနော်အဲ့ drama version ကတော့ကျွန်တော်အောင်ခတ်တော်လာပို့အောင်ခတ်တော်တရားပဲပို့သေးတယ်တနေ့လေးမပို့သေးဘူးနော် Why you mean? deadline ကဒီနေ့မဟုတ်သေးဘူး we have to send from the Viber. Yes, of course you have to send a Viber အိမ်စာပေးလာမှာကျဲအိမ်စာပေးရတယ်ဆိုတော့ Euro Viber ကနေလာထည့်ရမှာမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒါ course book ထဲကလေဟုတ်နော် course book ထဲကဟာပဲလောက်တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်မလုပ်တော့ဘူးဆိုတော့ဒီကောင်ကိုကြော်ထားခဲ့ Scene 3 မရေးဆို Scene 2ကိုဆက်ရေးဟုတ်တယ်မလား Okay ဆိုရင်ဒီကောင်ပြီးသွားရဆိုတော့ဒီနေ့ 7.9 စမယ်လို့ပြောလိုက်တယ်နော်အဲ့တော့ let's start 7.9 today အဲ့တော့ဒီနေ့ 7.9 လေးစလိုက်ရအောင်အဲ့တော့ဒီချက် unit 2ကစမယ်နော်ဒီချက် Mary က unit 1ကစမယ်ထင်တယ် I'm not quite sure ဒီချက် Mary တော့ပြောထားတယ်ဒီချက်ဟိုက7.3နဲ့တော့မယ်လို့ပြောထားတယ်နော် page 17ပြန်ယူမယ်လို့ပြောထားတယ်နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ကပါနေလေဒီနေ့တောက်ကြနော်တောက်ကြဆိုတော့နောက်တစ်ပတ်ထဲမှာ3ရက်မှာဆိုတော့2ရက်လောက်ကိုချက်ပိုင်သွားပြီး1ရက်ကိုဘယ်လိုပဲပြန်သွားလိုက်မယ်နော်7အဲ့ဆို17ပြန်ပြတ်သွားမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလား Okay အဲ့ဆိုရင်ချက်ပိုင်လေးသွားလိုက်ရမှာဆိုချက်ပိုင် unit 2 page number 15နော်15 modern living. So there are some questions that we have to discuss before doing any exercises. So the first question that we have to discuss is, we have to consider the aspect of the modern life. So the first question is that what kind of food do you eat and what do you think about it? So normally, what kind of food do we eat? Rice and carrots. Okay, and how do you think of the food then? It was great. It's great. Okay. So how about the others? Do you have any different idea or different answers with Susie? What kind of food do we eat? Rice. Rice. Okay. You guys gave just the ordinary answer to me. So is there any different answer? Things. Huh? We eat edible things. And what things are called? Edible. Eatable thing, right? Okay. Yeah, you can pronounce like that. Okay. So, is there any different answers? Caroline. What kind of place do you live in and what do you think about it? So what kind of place do we live in? Houses. Houses. Okay, so I got the answer that I want.
ပြောချင်တာတော့ तू ကလေ modern living မှာ focus လုပ်ထားတာဆိုတော့စားနေရစားတောက်တွေနေရဲ့နေရာတွေတော်တော်များတယ် it's not that healthy and it is not that good to the human beings as the technology is advancing day by day. On the other hand, there are side effects of this, right? So the food we normally eat are not that healthy. Mostly they are organic, like GM food, right? Not organic food. So they are not that healthy for us. Like we eat so many fast food, GM food, which is not good for us, right? And for the place too, we have to like, for example, like we have to breathe like carbon dioxide like that, right? So that is why it is not that healthy for the human being. So that is what I want to highlight for this chapter. So for number C is, what do you think are the most concerning issues about today life today? So how do you think of these? What will be the most concerning issues about today life? Many issues. Many, okay, you mean like poverty, right? Yes, correct. And is there any other issues for today life? The wealth difference. What difference, Con? Wealth. Wealth difference, okay. Okay, and is there any more? Is there any other concerning issue The for today life? environment. The environment, okay, the environmental issues, yes. There, like, for example, like, there are so many like pollutions out there, right? Yes. Like about the ozone layers or something like that. And is there any more concerning issues about today life? Income and spending many issues. Okay, Uncle is like suggesting like many issues, right? Yeah, it's as you suggested, most of the people or most of the countries are suffering poverty nowadays, yes. Because of the pandemic. So it comes to like health issues, right? And maybe like food and water, short of food and water, right? So there are so many concerning issues, right? Like environmental problems and like financial problems, education. So there are so many concerning problems for today's life, right? So most of the countries are suffering for these, right? Except some of the developed countries, right? Okay, so let's move to test 2A then, load of junk. So as usual, there is a like paragraph and there are some questions that we have to answer. So we'll look at number 2. Work with the partner to summarize the news article in test 2A. So that is a news article, right? So you have to read this. And for number A is give each of the 4 paragraphs an appropriate short heading to summarize its contents. So there are altogether 4 paragraphs, right? So you have to give each paragraph a short heading just to summarize its content. So you have to read the title, you have to get a general idea of it, and you have to give the appropriate heading for each of the paragraph. So is that clear? So when you finish, send your titles in the chat to me, okay? So there has to be like 4 titles.
Yeah. Yes. And is it supposed to be like 3 paragraphs? 4 paragraph with me. Mm. Form line. This one paragraph, paragraph 1, right? Diane DTR paragraph 2, right? And biro Diane biro ma 0 DTR paragraph 3 ဟုတ်တယ်မလား Oh yes. Okay, I see it. ဒီဘက်မျက်နှာမမြင်ဘူးလားသမီး Yes. So that is 4, yes.
carrot and candle, although they are quite long as a topic, right? Yes, teacher. Okay, so you can continue number B, so you can get the idea for it, okay? Wow, ဒီနေ့ထဲအိမ် drama လားနော် မင်းအိမ်ကြခင်လည်းမရှိဘူးနော် မင်းကြရဲ့ပြီးကြတော့ရှင်းလိုက်ရှင်းလိုက်ကြည့်ရှိရှင်းလိုက်ဝေရှိရဲ့မြတ်ပုံစံပြင်းရဲ့ထိုင်နေအိမ် စုမရှိဘူးနော်စု Yes, correct, Pepe. So now you can continue number B, okay? For number B, just try to analyze in your notebook, and after that, we will discuss together, okay? Don't send your answers in the chat because it will be quite long to type. Yes, correct, Mipogo, although they are also quite long. We have to send our answer for Yes. number 2A. No, yes, number 2A. For number 2A, you have to send.
Yes, correct, Kanye. You can continue the maybe to me. For the maybe, you have to try to analyze the topic sentence or phrase in each paragraph. So either you can get the answer from your title, right? Yes, teacher. Okay, correct class. So you can continue B now. Okay, so yes, correctly. So for the paragraph 2, you don't get the idea, right? Oh, yes, teacher. Yes, I can't concentrate. That's why. Oh, okay. Teacher, I didn't get the answer for number 2. Number 2. Okay, so I'll type the answer for number 2 to you and Susie, okay, later. Yes, for the rest, correct. Shall I wait? Correct, Kenny. Correct, Lenai. So how about 生来 GPU and 酸变年?
Have you finished? Shall I give you a second and now put in the job in board? Yeah, be that relation. Shall I give you? Are you there? Shall I give you? Yes, teacher. Did you finish? Oh, okay. Yes, teacher. I'm good. I see. I see it now. Okay. So, Sonia, are you there? Sonia, she la? Yes, teacher. Ta baby la? No. That ma be there. Okay. Be the la po lai ba la da appeal, no? Number 8 you. Then number be die line. Be there la. Be die la. 对啦 Topic sentence 对啦 Yes, chair. Okay. အဲ့ဒါဆိုခဏလေးဖြေနေနေဆောင်လာမယ်နော်ဖြေဆောင်ပြီးသွားရင်နံပါတ်ဖြေလေးဆက်ပြောမယ် Occasionally correct. Yeah, How? I will send it after the class. Are you sure? Yes. Okay, then you can. So don't forget to send after the class, okay? Okay, teacher. Okay. So shall we move to number B, guys? Number B လေးပြီးကြပြီလားစဉ်းစားလို့ Shall we discuss now? Yes. Yes, okay. အဲ့တော့ number A ကကျတော့အကြောင်းအရာကကျတော့ humans တွေကလွယ်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့သူတွေကကိုယ့်ရဲ့အမိုက်ကိုရှင်းဖို့ ways က naturally ရှိထားပြီးသားလို့ပြောထားတယ်အဲ့ဒါဒီကျတော့ main idea ပဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ topic sentence what is the topic sentence for the first paragraph or first paragraph ရဲ့ topic sentence တွေကဘာဖြစ်မလဲတခြား creatures တွေမှာသူတို့ရဲ့ need သူတို့ဟန်ရှိထားပြီးတော့သူတို့ rubbish ကိုရှင်းဖို့အတွက်အဲ့ကို rubbish ကိုမရှင်းနိုင်ရင်ကျ human being တစ်ခုပဲရှိရဟုတ်တယ်နော်လူပဲရှိရဆိုတော့သူရဲ့ main idea ဒီအဲ့ဒါပဲဆိုတော့ဘယ်ကောင်လေးဒီ topic sentence ဖြစ်မလဲ This one, right? Human beings, unfortunately, are less dedicated to cleaning up their waste. So that will be the topic sentence for the first paragraph. Do you agree with that? Or do you have any different idea with me? Oh, chair, I chose that too. Okay, so same idea with me, right? Now, the same, so the same all be done. So yeah, second paragraph. Second paragraph ကကြတော့သူရဲ့ topic ကI think you all share the same idea. So what will be the topic sentence for the second paragraph? The first sentence. The first sentence, the excessive consumption and rampant greed had caused the meaningless acquisitiveness of modern society worldwide. ကနေပြီးတော့ empty ထီလာတာဟာလားဒီတစ်စားလုံးလား I will change the color.
Am I right, Kwan? Yes. Yes. So how about the others? Do you have the same idea with Kwan or different idea with him? The same with him. The same with him. How about the others? Same matter. Okay, same လို့ပဲယူဆလိုက်မယ်နော်ဘာတမ်းမထုတ်ဘူးဆိုတဲ့အခါကျ yes so that is the topic အဲ့တော့အရင်ရှိနေဆိုတော့အဲ့တော့မှချက်ပြီး main idea နဲ့ဒီကောင်လေးကိုထည့်ချလိုက်လို့ရတယ် right insufficient provision is made for what we do with the O and the empty right အဓိကဆိုတော့ space အမိုက်ပြဖို့တဲ့ space ကမလုံလောက်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုနောက်ခုတ်ပြလိုက်ဒီနောက်ခုတ်ပြလိုက်နေပြောပြနေကြတာပြောချင် Okay, so what will be the topic sentence for the third paragraph? Third paragraph ကတော့ ocean ထဲမှာမိုက်နေပြည့်နေလို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကောင်လေးက topic sentence ဖြစ်မလဲ And ဘယ်ကောင်လေးယူထားလဲ maybe the first sentence or the sentence that start with the past. Okay, actually yes we can take the first sentence as a topic sentence. We want to talk about the rubbish in the ocean, right? And the size, right? Or we want to highlight the amount of the rubbish in the ocean. So that is why we can take the first one as the topic sentence for third paragraph. Got it? Yes, Chair. Okay, so how about the last one? The last one တော့သူကပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်ဒီ plastic circle ကိုပဲပြောချင်တာပဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီဟာလေးနဲ့ခက်စစ်စစ်စာပိုင်လို့ဆိုတော့လေ global sorry chat point အိမ်မှာဖတ်ခဲ့ဘူးလေမမိလားမမိလားဘာလေးလဲ Rubber decks. yes မမိတာတော့ခင်ဗျအဲ့တော့ rubber duck လေး How float can ဖြစ် I နေတာ remember everything? ask him I don't know he can remember everything so yes ask him so what will be the topic sentence for the last one ဘယ်ကောင်လေးဖြစ်မလဲလားဆိုလို့ရှိရင် plastic circle အကြောင်းပြောရဆိုလို့ရှိရင် The Food first chain what? and the last. the last yes the last is better right because it's talking about the food chain so yes the last one right so I did this one right so this one will be the topic sentence talking about the food chain or the plastic circle right it can appear on our journal plate right so that will be the main idea of the last paragraph so we get all the answers for number 2B Yes, ရမ Chair. လားရှင့် okay ရမယ်နော် main ကလေးရောရမလား main ကလေးရမလားရှင့် Yes. yes ရမယ်နော် okay Okay, so we'll move to number C as a C လေးစပါမယ်နော် C က reduce the passage to one paragraph summary. Okay, one paragraph summary ဆိုတော့ဒီကောင်လေးအကုန်လုံးပြန်ပြီး summarize လုပ်ချလိုက်ရမယ် main idea ကြီးကျွန်တော်ပြန်ပြီး highlight လုပ်ပြီးဟုတ်တယ်မလားအဲ့ကောင်လေးကျွန်တော်စလုံးရေးဘယ်လောက်နဲ့ပြန်ချုပ်အောင်ပါလဲ about 75ဆိုတော့စလုံးရေး85လုံးနဲ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးချုပ်အောင်ပါတော့ one paragraph summary လို့ပြောတော့၄ပိုက်လုံးကိုပေါင်းချပြီးတော့မှအဲ့၄ပိုက်လုံးရဲ့ main idea တွေယူမယ်ယူပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော် paragraph တစ်ခုလေးပြန်ချုပ်မှာနော် remember to leave out examples figure language repetition comment and unnecessary details so as summary ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင်တွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ကဖယ်ခဲ့ရမယ်ဆိုတာကျွန်တော် chat point 8မှာပြောထားခဲ့ပြီလား right အဲ့တော့ဒီကောင်လေးကျွန်တော်ရေးကြည့်အောင်နော်အဲ့တော့ idea တော့အထွေထူးပြောကြမလို့ကျွန်တော်ဒီမှာ line target ကောင်တွေကိုပဲယူပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ရေးချလိုက်အောင်ဟုတ်တယ်မလားနော် so that will be quite easy အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ရေးပြပါနော်85လုံးဆိုဘယ်မှမရှိဘူးကျွန်တော် so I will show this one and send your summary in the chat okay
Yes, correct answer though. Okay, correct. Nepongo. Yes, correct, Susie. Correct, Kanye. Okay, correct, Lenai. Correct, Shunlei. Correct, Shunlei Jivu. Wait, let me be lah. Be lah. Poor like that, Joe. What we do?
I don't see your answer. So do I need to send it again? နေဦးခဏလေးသမီးချက်ရှာလာအောင်မယ်။အဲဒါအပေါ်ရေးရောက်သွားလို့ Yes, I don't see your answer. Can you send it to me again? Okay. Okay, I got it. Yes, correct, Pippi. So I think everyone has finished, right? Up to C. So is there any question for number 2, A, B, and C? I think no questions, right? Okay, no. So we'll move to test 2B as we still have time, okay? So the Moran diet, test 2B, the Moran diet. So let's look at the question first, as usual. For number 3, you are going to look closely at the grammatical structures and stylistic devices in test 2B. So for test 2A, we are talking about the content, which means that the content of the paragraph, right? So this time for test 2B, we'll pay attention to grammatical structures and stylistic devices. So let's look at number A first. On a copy of test 2B, underline the triple construction. So do you familiar with this usage? Triple construction. In other words, 3 of a kind. And write a comment to explain what you notice about the order of the 3 parts. Triple construction လို့သုံးထားတယ်။အဲ့တော့ကြားဘူးလားကျွန်တော်မြင်ဘူးလားဒါလေး။ချက်ပိုင်းအိမ်မှာငါသင်ခဲ့ဘူးလား။ဒီချက်ပိုင်းမှာတော့မပါခဲ့ဘူးနဲ့တူတယ်။ဒီချက် Mary ပိုင်းမှာပါခဲ့လား I'm not quite sure. So what is triple construction? စဉ်းစားနေတာဒါမှမဟုတ်မသင်ခဲ့တာလား။အဲ့တော့ triple construction ဆိုရဲကျွန်တော်သိတာ triple construction 3ခုသုံးထားမှာပေါ့နော်စလုံး3လုံးကိုကျွန်တော် expression တစ်ခုဖော်ပြတဲ့အခါမှာသုံးတာသူက3 of a kind လို့ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ expression တစ်ခုအတွက်ကိုသူကစလုံး3လောက် vocab 3လောက်ဆင့်ပြီးသုံးထားတဲ့ကောင်ကျွန်တော် triple construction လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ for example ဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုရင် like this one busy sweet and brightly color အဲ့ဒါအကုန်လုံးဒီ3ခုလုံးကိုကျွန်တော်ဒီ food and drinks ဆိုတဲ့ expression ကို emphasize လုပ်ထားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့တော်တော်များကလေးတော်များကြိုက်ကြတယ် right like their food and drink busy ဖြစ်တဲ့အစားအသောက်ဟုတ်တယ်နော် sweet ဖြစ်တဲ့အစားအသောက်ဒါမှမဟုတ်ရင် color brightly color ဖြစ်တဲ့အစားအသောက်ဆိုတော့ busy sweet and brightly color ဆိုတဲ့ 3 triple construction ကြီးအရှိကကျွန်တော်ဒီ food and drink ကို emphasize လုပ်တာအဲ့တော့ဒီလိုဟာမျိုးကျွန်တော် triple construction လို့ခေါ်တာရမလားရှင် Yes. နားလည်မယ်နော် okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် busy sweet and brightly color က number တစ်ခုဆိုလို့ရှိရင် is there any other triple construction in the paragraph အဲ့ချက် paragraph တော့ဒီခေတ်နော်ခဏတော့မမြင်ပါဆိုတော့ဒီလက်အထိ okay အဲ့တော့နောက်ထပ်စာတွေ့လို့ရတယ်လို့လည်းပြောပါအောင်ကြောသူရဲ့အောက်တစ် line မှာပဲလေ3ခုကို is the same word ကိုပဲထပ်ကလည်းသုံးထားတွေ့လား yes ညပုံကို correct now right ဒါသူ intentionally repeat လုပ်ထားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ now yes အဲ့ဆိုကျွန်တော်နှလုံးတွေ့ပြီနှစ်တွဲတွေ့ပြီအကျန်တဲ့ဟာတွေရောရှာကြည့်ပါအောင်သုံးလုံးတွဲတုံးထားတယ်အဲ့သုံးလုံးဒီသူရည်ညွှန်းတဲ့အရာတွေတစ်ခုပဲဖြစ်ရမယ် On the second page, there's like to prepare, to cook, and to eat. yes correct to right to prepare to cook and to eat take time ကိုရည်ညွှန်းကြတာဟုတ်နော် take time to prepare to cook and to eat so that will be 3 right
So is there any more expressions? Maybe like on the move, in the street, in a vehicle. Vehicle. Okay, ခဏလေးနော်ခဏကဟိုဟာ ဒီခုနအပေါ်ဟာပါ မျက်ဖုံးကို yes မျက်ဖုံးကိုဒါနဲ့ဆက်တွေ့ပါတယ်ဒါရတယ်အဲ့တော့ဒီဟာ right chocolate flavor cat rods baked bean flavor peas and Brussels sprout tasting of bubble gums right အဲ့တော့ဒီသုံးခုလုံးကြီးကျ snack flavor vegetable ဆိုတဲ့ကောင်ကိုယူနေတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ပြဿနာဒီကောင် example ပေးထားတာပေါ့ correct ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ဒီကောင်ဒီ4ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်ခုနခွန်အားဟာချက်3အရင်ယူလိုက်တော့ okay အဲ့တော့ခွန်အားကျွန်တော်ထပ်ပြောသေးရပါလဲမသိဘူး On the Oh, sorry. second page, first column, also wait, no, oh yeah, on the move, in the street, or in a vehicle. Often actually on the move in the street or in the vehicle အဲ့ဒါ expression တစ်ခုသားတော့နှစ်ခုပဲပါ in the street land မှာဒါမှမဟုတ် the vehicle အဲ့တော့ဒီကောင်ကကျွန်တော်နံပါတ် B ရဲ့နံပါတ် B မဟုတ်နံပါတ် C ရဲ့ဒီကလေးမျိုးအဲ့ကောင်ကကျတော့တော့နှစ်ခုပဲပါတာဟုတ်တယ်မလားဒီ on the move ကကြမစားကြလှုပ်ရှားသွားလာနေဟာပြောတယ် land ထဲမှာလှုပ်ရှားသွားလာတာပဲဖြစ်ဖြစ် vehicle ထဲမှာလှုပ်ရှားသွားလာတာပဲဖြစ်ဖြစ်လို့ပြောချင်တာဆိုတော့ that is not triple construction အဲ့ကောင် triple construction မဟုတ်ဘူး so is there any more triple construction okay I'm going to find another one yes correct the tin box or wrappers right အဲ့တော့ packaging နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောထားတာပဲ tin ဖြစ်ဖြစ် box ဖြစ်ဖြစ် wrapper ဖြစ်ဖြစ်လို့ပြောထားတာ right so yes packaging နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောထားတာဆိုတော့ဒီကောင်က number 5ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ so far we have already found out 5 expressions right concerned with triple construction so is there any more I think there is one more နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်လို့ထင်တယ်တွေ့လား There is one more on page 17 မှာနောက်တစ်ခုထပ် yes မျက်ဖုံးကိုနောက်တစ်ခုထပ်ပါနော် yes make us more rash more stressed and more isolated correct so the expression 6 part so there are altogether 6 expressions concerned with triple construction right အဲ့တော့ဒီလိုအသုံးမျိုးကိုကျွန်တော် triple construction လို့ခေါ်တာဆိုတော့ကျွန်တော် writing မှာလည်းပြန်ထည့်သုံးလို့ရအောင်ပေါ့ခေါ်နေနော်အဲ့တော့ write a comment to explain what you notice about the order of the 3 parts တဲ့အဲ့တော့သူက comment ထပ်ပေးခိုင်းသေးတယ်အဲ့တော့ရှာပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော် comment ပေးရမယ်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဒီ order နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗာပြောစရာရှိလဲ order နဲ့ပတ်သက်ပြီးဗာသတိထားမိလဲဆိုတော့ဒီ expressions တွေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ comment ပေးကြရှိလားကျွန်တော်ပြောလိုက်ရအောင်အဲ့တော့ words တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် number 2ဆိုလို့ရှိရင် now so the same word has been repeated again and again အဲ့တော့တစ်လုံးနဲ့ကိုလည်းထပ်ခါ emphasize လုပ်ချင်တုံးလို့ရတယ်ဒီကောင်ကလည်း triple construction လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် first expression number 1 and number 4ကိုကျွန်တော်ထည့်ကြည့်ကြ number 1ဆိုလို့ရှိရင်သူက fizzy sweet and brightly color ဆိုတော့အရှိကနှလုံးကပါလဲ fizzy နဲ့ sweet က I mean oh wow ပြောချင်တာ para speech ကိုပြောချင်တာ para speech fizzy နဲ့ sweet နဲ့ကဘာလဲ adjective brightly color ကဘာ adjective လဲ Compound. yes compound adjective အဲ့တော့ရှေ့ကနှစ်ခုက grammatical structure တူပြီးတော့မှနောက်ကတစ်ခုကို꿰ပြီးသုံးလို့ရတယ် right အဲ့တော့ fizzy sweet and brightly color အဲ့တော့ရှေ့မှာ adjective နှလုံးသုံးထားတယ်နောက်မှာ compound adjective ပေါ့အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျတော့ different grammatical structure ကိုသုံးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရှေ့ကနှလုံးကတူတယ်အနောက်ကိုခွဲထွက်ပြီးသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်
ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တိုင်းပဲ right snack flavor vegetable such as chocolate flavor carrot baked bean flavor pea ဆိုတော့အရှိကနှလုံးကျတော့ common adjective ကိုတောင်းထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အနောက်မှာကျတော့ Brussels sprout tasting of bubble gum ဆိုတော့ဒီနောက်မှာကျတော့ participle phrase ကိုတောင်းထားရတွေ့လားနော်အဲ့တော့အရှိကနှစ်ခုက grammar structure တူပြီးတော့မှအနောက်ကတစ်ခုက grammar structure နည်းနည်းလေးကွဲနေတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုမျိုးသုံးလို့ရတယ်ပြောတယ်နော်ဆိုတော့ number 1နဲ့ number 4ပုံစံတူတယ် number 2ကကျတော့ same words ကိုပဲ repeated ထပ်သုံးထားရမယ်နော်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးလေးသုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးလေးသုံးလို့ရတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်ကဟာတွေကြတော့ to prepare like take time to prepare to cook to eat နောက်တစ်ခုကကျတော့ more rush more stress and more isolated နောက်တစ်ခုက the thing the box or the rubber အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာအတူတူပဲလဲ grammar structure အတူတူတွေပဲအကုန်လုံးသုံးခုလုံးသုံးမျိုးလုံးကျွန်တော် grammatical structure အတူတူသုံးထားတာဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် 2 plus infinitive ကိုသုံးထားတယ်3မှာဆို6မှာကျတော့ကျွန်တော် d2 တွေအကုန်သုံးထားတယ်ဟုတ်တယ်နော် more တွေနဲ့ကျွန်တော် degree 2သုံးထားတယ် adjective ကိုမှာ5ကကျတော့ကျွန်တော် noun တွေပဲသုံးထားတာဟုတ်တယ်နော် thing တို့ box တို့ rubber ဒါပေမဲ့သူက idea same idea တစ်ခုတည်းပဲ highlight လုပ်နေတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် to prepare to cook and to eat အဲ့တော့ time ကိုပဲကျွန်တော် emphasize လုပ်ပေးဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင် more rush more stress and more isolated same idea ကိုပဲသူကထပ်ပြီးတော့မှစလုံးမျိုးနဲ့ရေးထားတာ right ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒါဒီ packaging ကိုပဲသူကထပ်ပြီးတော့ idea ထပ်ခွဲပြီးရေးထားတာဆိုတော့ကျွန်တော် same grammatical structure လေးသုံးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ခွဲကျင်တယ်ဆိုရင်တော့ရှေ့ကနှလုံးကိုတူပြီးတော့အနောက်ကနှလုံးကိုခွဲထွက်ပြီးသုံးလို့ရတယ် the same word ကိုပဲ repeated သုံးထားလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့တော့သူ့ကိုသုံးရခြင်းရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ကကျတော့ဘာလဲဒီချက်ခုနပြောသွားတယ်ဘာလို့ဖို့အတွက်လဲအရာတစ်ခုတည်းကိုပဲကျွန်တော်ဘယ်လိုလဲ emphasize လုပ်ပေးတာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် to give reinforcement အဲ့တော့အားဖြည့်ပေးတာပါပြောချင်တာတော့ powerful ဖြစ်သွားအောင်ပိုပြ effective ဖြစ်သွားအောင်ထပ်ပြီးတော့အားဖြည့်ပေးတာအဲ့လိုအခြေအနေမှာကျွန်တော်က triple construction ကိုသုံးပေးလို့ရတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ် A လေးရှင်းမလားရှင့် Yes. yes okay ကျန်တဲ့လူတွေရော Yeah. ရမယ်နော် okay so shall we move to number B အဲ့ဆို B လေးတော့မယ်နော်အဲ့တော့ B မှာကျတော့ look at the underline expression ဆိုတော့ underline လုပ်ပြီးသား expressions တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့မှ write a comment and explain the effect of these phrases တဲ့အဲ့တော့သူရဲ့effect ကပါလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုဒီကောင်လေးဖြတ်လို့ရပြီလားရောကုန်မှာဆိုလို့ဖြတ်လိုက်တော့မယ်နော် Yeah. can I erase okay အဲ့တော့သူငကို underline လုပ်ပြီးသား words တွေရှိတယ် Okay, so tell me the first one. ပထမတစ်ခုကပါလဲ no less than no less than yes. No less than ဆိုတဲ့ expression လေးရှိမယ်။နောက်ပြီးကြတော့ Not the not least. the of. least of not the least of ရှိမယ်။နောက်တစ်ခုကကြတော့ far Far from from. ရှိမယ်။ Yes. နောက်တစ်ခုကကြတော့ More more often often than not ဟုတ်တယ်။ပြီးတော့ဒါပဲလား။ဒါပဲနော် that's it That's it, right? yes So how many expressions are there? 1, 2, 3, Four. 4. Yes, there are only 4 expressions. Sorry. 4 expressions ပဲရှိရအဲ့တော့သူက write a comment to explain the effect of these phrases. So what do you notice about these phrases? No less than, not the least of, far from, more often than not. What do you notice about these expressions? they emphasize the significance of the thing Okay, so they emphasize the significance of the thing. Yes, correct. And is there any more features that you noticed about these expressions? They gave the opposite things behind the walls. Yes, correct. အဲ့တော့ကျွန်တော်အကုန်လုံး far from ကလွယ်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော် not တွေပါတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ no less than တို့နောက်ပြီးကျတော့ not the least of တို့ more often than not တို့ဟုတ်တယ်နော် not ဒီ no တွေပါပေးမယ်ဆိုတော့ negative meaning တကယ်ပေးလာတယ်
ထပ်ပေးရတယ်နော် no less than ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျတော့သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီ at least ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နော် at least နောက်ပြီးကျတော့ not the least of ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလည်း like especially အထူးသဖြင့်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုး right more often than not ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလည်းကျတော့ usually နဲ့အတူတူပဲဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ exception ကတော့ far from ပေါ့ far from ကတော့ positive sense လို့မျိုးပေးထားပြီးမယ် actually which is not nutritious လို့ပြောချင်တာသူကကျတော့အဲ့တော့သူ actually intend လုပ်ထားတဲ့ meaning မျိုးမဟုတ်ပဲねအဲ့တော့ပြောချင်တာတော့ just to draw the reader's attention again ပေါ့ကျွန်တော်အဲ့စလုံးလေးနဲ့ပြန်လို့စားလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ emphasize ပေးရခုနချက်ခွန်အားဖြည့်လိုက်မယ်ねအောင်ခန့်တော်ရဖြည့်လိုက်မယ်နော်ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ reading လေးကိုပို့ပြီးတော့ stand out ဖြစ်စေချင်တဲ့အတွက်သုံးထားတဲ့ phrase လေး right so you can also use these phrases in your writing to attract the reader's attention okay so ရင်နံပါတ် C လေးရမလားရှင်ရမလားရှင် Yes, chair. okay အဲ့ဒါငါ C အထိပြောလိုက်မယ်နော်ဒါဆိုအချိန်လေး7မိနစ်လောက်ရှိသေးရဲ့ဆိုတော့ရသေးလားခေါင်းထဲမှာထပ်မှတ်လို့ရသေးလားဆိုတော့ဒီနေ့မှချက်ပွိုင်းစတာဆိုတော့ပြောရတယ်အရင်များသွားလို့ရှိရင်လည်းကြောက်ရသေးရဲ့ယူလို့က C လေးထိဆက်ပြောလို့ရအောင်မလားဆက်ပြောလိုက်မယ်နော်သိတော့မရတော့ဘူးနဲ့တူတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးထပ်ပြောထည့်လိုက်မယ်စူစီကငကိုရဲ့ခေါင်းကိုက်နေဆိုတော့သမီးအချိန်လေးကောင်းသေးလားယင် Not really. ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးတော့ထပ်ထည့်လိုက်မယ်နော်အဲ့တော့နံပါတ် C လေးထပ်ပြောလိုက်မယ်အဲ့တော့နံပါတ် C ကကြတော့ collect the list of a balanced pair of words with an or between them in the passage and write a comment to explain what you think their purpose is then read the key points ဘယ်လိုဆိုတော့ဒီမှာလေး binomial pairs အကြောင်းကိုပြောမှာနော်အဲ့ဒါကျပုံမှန်အားဖြင့်တော့ကျွန်တော်သုံးနေကြပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကြီးကိုကျွန်တော် binomial pairs ပါ antithetical pair ပါဆိုပြီးတော့မသိတာပဲရှိရဲအဲ့တော့သုံးနေကြတယ်ပဲသိရမလား safe and sound လို့ဟာမျိုးသိရမလားသိလားသိလားနောက်နေ့မှဆက်ပြောရအောင်မလား response ကမလာတော့ရသေးလားတစ်ချက်ထပ်ပြောလို့ရသေးလားမရလို့ရှင်လည်းကျွန်တော်ဒီနောက်မှာလည်းရလိုက်တော့မယ်အိမ်ကဖတ်လာခဲ့ပြီလားဆိုတော့ Yes. yes okay အဲ့တော့ binomial pairs လေးဖတ်လာခဲ့ပြီနော်အဲ့တော့ binomial pair မှာကျွန်တော်နှစ်ခုအဲ့ဒါဆိုတစ်ခါတစ်ချက်ပြောလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့နှစ်ခု binomial pairs လေးဖတ်လာခဲ့ပြီအဲ့ဆို I think you already know these expressions အခုမှကျွန်တော် terms တွေနဲ့သင်မှာမလို့နည်းနည်းလေးထူးဆန်းသွားတာပဲရှိရယ်ကိုသုံးနေကြဟာတွေပဲ antithetical pairs same idea ကိုတူတူသုံးထားတဲ့ binomial pairs different idea ကိုကျွန်တော်အတူတူတွဲသုံးထားတဲ့ဒီကောင်တွေ antithetical pairs အဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုဖတ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်နံပါတ် C ကိုလုပ်လို့ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ဖတ်လာခဲ့ပြီပြီးတော့ကျွန်တော်နံပါတ် C ကိုကျွန်တော်တနင်္လာနေ့မှာပြန်ပြီးတော့ဆက်လိုက်တော့မယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ကျွန်မဆင်းပေးရနော်ရှင်တို့so I will stop right here for today so is there any question for today guys No, chair. no okay no so make sure you read these key points okay တရားလေးတော့ဖတ်လာခဲ့ပြီနော်ရှင်ဘာလို့ဆိုတော့တစ်ခါတည်းမိမယ်အိမ်နေကြလို့ရှင် okay so bye bye guys we'll see you again on Monday okay bye bye Right. bye bye